Thov txim os, koj hu li cas? Paj Tshiab. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Hawj. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 17 los? Koj puas kawm ntawv los? Kawm mos dab tsi? Mos dab tsi os? Mos 5 los? Tuaj ua si ob peb hnub no puas lom zem thiab? Lom zem thiab los? Lom li cas piav qhia me ntsis puas laib os? Los es hnub no ne lom zem li cas piav qhia ho. Tsis paub piav. Ua si ntsib coob coob neeg pom los yog tias pom hluas nraug pom los yog li cas thiaj li lom zem? Pom neeg coob coob yam no yog. Los es tiav puas laib tus hlub os yog li? Tiav puas tau laib tus hlub os? Tsis tau laib. Tsis muaj. Yog tsis tau muaj no koj puas kam qhia koj tus npawb xov tooj rau peb os? Li cas? Tsuas yog tus xov tooj mas. Qhia tus hu tau. Hais dua ib lwm ho yom, tsis hnov zoo. Los neb hnov zoo pas. Sau npe li cas? Nkauj Hmoob Hawj, tso ntawv Hmoob tag nrho. Koj nyob hauv lub zos 52 no los yog lub zos Pees Kham los yog lub zos dab tsi os? Zos 52 yog. Zoo li kuv twb yuav paub koj thiab os yog. Li ntawd ua tsaug ntau ntau na, ua si los lom zem rau xyoo tshiab no.